Мир детям, зӕгъгӕ, аивадон гимнастикӕйӕ турнир ацыд Горӕтгӕрон районы. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой Цӕгат Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Донецкы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 300 спортсмены. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Рог ӕмӕ цӕрдӕг сӕ алы фӕзылд дӕр, уӕлахизмӕ фӕндаг та зын ӕмӕ дӕргъвӕтин. Гимнастикӕйы мидтыхстӕн бынат нӕй. Ӕрмӕст зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ къухы бафтдзӕн егъау ӕнтыстытӕ. Аивадон гимнастикӕйӕ Горӕтгӕрон районы ерысты сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц 300 спортсменкӕйы. Се хсӕн республикӕйы, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Донецкы минӕвӕрттӕ. У нас много перспективных девочек, конечно. Ну, я думаю, что со временем, после того, как они участвуют в таких соревнованиях, будет результат повышаться каждый раз. Все соревнования, все турниры, всех детей сплачивают, конечно, они дружат между собой, несмотря на то, что живут в разных городах. Спортсменкӕтӕ ацы ерыстӕ ӕнӕмӕнг бадардзысты сӕ зӕрдыл. Турнир кадджын уавӕры байгом кодтой, чызджытӕ та бацӕттӕ кодтой алыхуызон аивадон равдыстытӕ. Уый фӕстӕ спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы хъомылгӕнинӕгтӕн снысан кодтой спорты дӕснымӕ кандидатты нӕмттӕ. Егъау ӕнтыстытӕм тырнынц, ацы спорты йӕхи нырма ӕрӕджы фӕлварын чи райдыдта, уыдон дӕр. Гимнастикӕ сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Я лежала в больнице, и со мной рядом была девочка. Девочка была мастер спорта, и она мне помогала сделать шпагат, мостики, планше, всякое такое. И я после этого начала заниматься. Я очень сильно люблю ходить на гимнастику и не пропускаю ни одной тренировки. Турнир цӕуы ныр ӕхсӕзӕм хатт. Ацы аз ӕй сбастой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонимӕ. Ерысты архайынц Донецкӕй гимнасткӕтӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард ран сӕ арӕхстдзинад ӕвдисын ӕнцон нӕу. Ӕххуыс сын кӕны ацы спортмӕ уарзондзинад ӕмӕ ног хӕлӕрттӕй ныфс. В новом городе, конечно, сложнее выступать. С девочками из республики мы подружились с некоторыми. Соревнования вообще, в принципе, хорошие. Красиво украсили зал. Настроение хорошее, переживаем чуть-чуть. А так нормально. Уӕлахиздзауты сыгъдӕгзӕрдӕ циндзинад ӕмӕ мидбылхудт у тренертӕ ӕмӕ ныййарджыты егъаудӕр хӕрзиуӕг. Бирӕ архайджытӕн ерыстӕ систы ацы сезоны фӕстаг. Дарддӕр сӕрдыгон каникултӕ. Сентябры та тренировкӕтӕ ӕмӕ ног ерыстӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.